Ond yn ymuno a fi nawr, mae un o'n hoff actorion ni, achos bod wedi cael yr anrhydedd o chwarae'r dewin dwl amser maith ar ôl. Croeso fawr Iwan Charles! Yey! O, na ti! O, ti'n edrych yn cute. Ond speller sy'n ti'n neud na, nawr, O, hwnna'n ôl yn 2000, dwi'n meddwl. 2001? O, 2001. Mae ymchwilu'n gweud Ti wedi bod yn stoc fi? Ydw ti'n Neu stocer dewin dwl wyt ti, ie? Ie, stocer dewin dwl, wrth gwrs. Ie, ddim fi. Reit, tro diwetha ti ma, reit? O ti'n sôn bod ti'n mynd ar dy wyliau i sgio. Oedd. Nes di fwynhau? Gathon ni amser ffantastig. Athon ni i Yforias yn Ffrainc. A dyna llun o'n fi fan'na. Ar fy skis. Sgio ti'n neud, ie? Sgio dwi'n neud, ie. Ddim bodio. Dwi ddim digon cool i snowboardio. Na, o'n i'n meddwl bys ti'n dda hwnna. Na, ddim o gwbl, ddim o gwbl. Dwi'n mwynhau sgio. Dwi'n mwynhau bod yng nghoesau'n annibynnol, tro? Ie, ti'n... Bod o ddim stuck ar un planc, lle. A maen nhw yn gweud bod pobl sy'n sgio yn gallu mynd lot yn gynt fyd, felly... Mae hynny wir, mae hynny wir. Ar fy mhen ôl, de? Ar dy ben ôl, wel. Mynd lawr y mynydd yw'r pwynt, fe, os fel ti'n gyrraedd ni. Fi'n clywed, ys ti gyda ychydig o celebs fyd, do fe? Wel, o'n y griw honni o Dyffryn Clwyd, o'n y rhyw 8 neu 9 honni, ac yn ei misg oedd Mr Llu Rifas a Lisa Gwilym, sydd yn prodi cyn bo hir, felly llongyfarchiadau, love you. A fi'n clywed bod ti stori eitha difyr yn byti Lisa, os e? Wel, dydy Lisa a fi, da ni'n gallu sgio, ond ddim yn dda iawn, da ni'n ddechreuwyr, da ni'n dysgwyr. So, dwi'n cofio athyn ni i fyny ar ben y mynydd, ac o'na un ochr yr mynydd yn really nice and gentle, ac oedd yr ochr arall y mynydd fel hyn, double black, fel maen nhw'n dweud. A wedyn nath Lisa a fi fyny i'r ochr serth y mynydd, ac wrth gwrs oedd hi'n tua 5 munud i 5 nos, oedd hi'n dechrau tywyllu, oedd hi'n niwlog, oedd hi'n bwrw eiran drwm iawn, ac oedd yr un o'r ddau ni'n gallu sgio'n dda, o rhaid ni fynd lawr, cos oedd y pist yn cael, oedd yr chairlifts di cael ac yn y ddau, so rhaid ni fynd lawr, oedd dim ffordd arall lawr. So rhaid i Lisa fi basically fynd lawr ar yn pen ole, yr holl ffordd lawr yn ôl i'r pentre. O, war y teg, ti fod na iddi? Ie, wel, oedd hi yn ei fi hefyd, so, ie. Nathon ni edrych ar ôl yn gilydd, do. O, wel, fi'n falch bod ti wedi joio, ond gweithio nawr... A dwi'n falch bod fi adre yn fyw hefyd. Ie. So fod i gallu bod yn debyg iawn. Yn union, ie. Wel, fi yn falch bod ti wedi mwynhau, ond gweithio nawr, beth sy'n mlaen gyda ti ar y funud? Dwi'n neud prosiect drama, gweithdau drama. Hyfryd. Wel, mae o'n prosiect aml gyfrannol, multi... Gelfyddydol? Na fo, last Aml one. Honna ydi. Fantastic. So, da ni'n neud hynny efo cwmni Fran Wen ac ar y cyd efo rhyw bobl o Manceinion. A da ni'n neud hynny yn Ysgol Coed Menai ac Ysgol Bryn Llwyd. Ac da ni'n trio cael CD efo gilydd, hip-hop CD a lot o beatboxio. Mae Ed Holden yn dod fewn i beatboxio efo'r plant ac yn y blaen. A da ni'n neud ffilm fer, da ni'n ffilmio ffilm fer. A da ni'n siŵr beth i enw'r ffilm eto, ond mae o amdan rhyw game poker ac lot o zombies. A da ni'n mynd ar pier Bangor a mae'r zombies ma'n mynd ar pier Bangor a da ni'n chwythu'r holl beth fyny. Ond ti hefyd, sôn am y dyfodol hefyd, ti hefyd yn gweithio yn y theatr cyn bo hir, wyt? Ydw, dwi'n dechrau gwaith efo cwmni Fran Wen ar ôl pas ma, yn neud prosiect ar ôl Cylaen. Come on then. Wrthi fyna? Dyma ni. Ti'n chwarae bachgen bach direidus, ie? Yndw. Mae'r tri ohonyn ni, tri actor, Trist, fi a Elen. Da ni'n chwarae cymeriadau tua 13, 14, 15 a da ni'n torri fewn i building sites ac yn cael antur yn y building site. Ond wrth gwrs, erbyn diwedd y dydd, mae'r antur yn troi'n chwerw. Wel, fe rhaid i ddisgwyl mlaen i weld y daith na, te. Ond gweithio nawr, mae heddi'n ddwrnod pwysig i'r ti, yn dwi? Fi? O, di? O, gwrs bod e. Wyt ti'n mynd i gerdded 14 copa Eryri? Yndw, da ni'n mynd i wneud... 13 nawr, o fe? Wel, ie, mae'n chydig o ddadleo. Da ni'n gobeithio wneud yr 14 peaks, 14 copa mwyaf Cymru, sef yr 14 copa sydd dros 3,000 o droedfeddi. Ond maen nhw newydd, mae'r bobl pwysig newydd benderfynu, dwi'n meddwl, bod Tryfan ddim yn cael ei gyfri fel yr un o'r 14 peaks, cos maen nhw newydd benderfynu bod Tryfan chydig bach llai na 3,000 o droedfeddi. Ond ti dal yn mynd i wneud Tryfan, yndan. So mae'n griw o hogiau, mae'n griw o ffrindiau fi a Pilch, sy'n dwi ti. Da ni'n dechrau ymarfer heddiw, oherwydd bod y clociau mynd ymlaen. Mae'n fwy o oriau dydd i ymarfer, so gobeithio allan ni fynd ar ôl gwaith ac yn y blaen. Fyny'r mynyddoedd i dechrau ymarfer. Diolch yn fawr iawn. A mae Amanda ma, wrth gwrs,
sydd yn hen lawr, dysgu pobl sy'n ma fforddi, a gan bod fi'n clywed bod ti heb ddechrau, mae'n mynd i roi cwbl o tips i ti nes mlaen, fi'n clywed. Ffantastig, edrych mlaen i ni. Ond, hefyd, gan bod ni mor hael fan hyn ar 1.5, ni wedi cael anreg i ti. Rhaid gofyn bod ti'n mynd yn stuck ar top y mynydd to. Ffon gerdded gyda cwmpawd ar y top. Ffantastig, diolch yn fawr iawn i chi. Sa'n cwyd yn siŵr ddo, achos lan yw lan, a lawr yw lawr y fe. Ond pob lwc i ti gyda dy sialens, a diolch yn fawr, Mr Iwan Charles! Diolch yn fawr iawn.